Papa Jeff. Moi, je pense qu'il a glissé. Non, ce qui est arrivé. Mwami. Pamwe ne Papa Ardon. Umvwayi bwalu bwabwabu. Docteur Bruno Mitevu, nzolu wa bana, mulami wa bantu, mwenzeji wa malu makwabu. Musangu mushala, wanyi, Docteur Bruno Mitevu Nyenge, nyadyata makasa ende usabidi, mwetu mune mu Tshileu. Ki nkyenzeka anyi? Ayi mutushilaka bibika bikole. Lubamole lubendele chef de secteur. A souhaité kufika kulenga mwana wa mu territoire. Wenu mwene bibata, wajende ni mwana. Mwana ye mukwata kisho mule. Tshileu, adi besoin di bibata ni zolu. Ayi mutushila mika chikole. Lubamanye numéro yenda. Numéro combien? Numéro combien? Numéro combien? Numéro combien? Numéro combien? Numéro combien? Mutushila mika chikole. Secteur. Tudi kumpala kwa bwalu buko, ne kumpala kwa disanka dikatampe bwa kumona mwana wetu wa banyanyanda ji. Tema, batumvwe konka mwanda wali kumpala. Ne musawa kumvu. Ofo kwa ibi. E bisamba, ata kwa minye. Lusuma ka bumvula. Babia, lubanjisha twamba, makalalani. Ika yukala. Nansha tyayile kwileja. Abampa bichi bichi namba, nakatwale docteur muno. Bihutu bidi ku mutu. Bihutu tya ku mutu, mutu kala letu amba twe candidat député au niveau national. E hadi mushikate, e kulenga amba, yo mwetu mu Tshileu, e tshilombo tshisekedi kwa diata muno. Tshikulomba batata ne bamama ne bansongalume ne bashamwinami bonso, mwela konge tshikashi tshia makanda. Kanyima. Docteur Bruno Miteyo Nyenge, e mulonge mudimu kwite bukata. Udi wambuluishe mwana wa mu territoire wa Ngandajika. Territoire wa Ngandajika. Mulo iko wamba territoire wetu wa Ngandajika, udi ne bana banji banga batanu. Tudi ne chefferie ibidi, chefferie wa nani, wa Bakwa Mulumba, chefferie wa Kalambayi. Tudi ne secteur isatu, secteur wa Tshiyamba, secteur wa Baluba Shankadi, secteur wa Ngandajika mwine. Ngandajika mwine. Esa kulonga mukanda. Atutene atute yo. E mulongo mi ushene, mala, ne matangi, ne byamu, ne katanga, mu secteur wa, nani, mu zone de santé wa Mulumba, Imankana. Kota byamu bibidi bya bujitu. Byamu bidi mwakala bipangila munda mwa moto bidi mwa échographie. Byamu tshimo kuchitwa, bana betu bakala balongela. Mushindu udi, basa kufule kusono, kuchalo mushindu kayi sono, kuchambula mwine ulonga. Muno mwetu mu Shankadi, baya duru wa bwine, wa baya bonzaji. Afika mu te mushinshinda, udi mashinyi ajuka mu territoire, afika mwetu mu chef-lieu wa secteur wa Shankadi, wehi mu Kabanga. Ayo kundalala bya, anena manashe biya. Kulongolola nshinda wa nzaji Kabanga. Wangata bilamba bibidi, kutwelela. Tshilamba ha kahindu, tshilamba ha luvula. Aya tufika mu Kabanga, bene Kabanga amba to. Ubayi yame, ubakenge butoto. Nashumbili wa mungana. Ayi mankana, waye kumona amba to, nashumbili na bya, bamama badila meme. Bibajuke, bala yi muntu alongole meme. Nabo mbake tshinenje nye. Bene benga badila amba to, muno, nasa, ipituko. Tukulonge tshika. E balaya, avant que twalongele milimo yonso ya vote. Malata 100 na. Alabetambishe mpala, eba ipe bwinyi. Kadi 155. Bonso aba, sasa kuno kwetu, kwenye misamu ya malu mafupi. Emu, enganyi, utu mwa kutuma. Wakuluka kwanza famille wa mukwa. Kilu kwenda wa wanyi famille, wa maso bandi, ne bandi bana. E tshintu tshia bana bene kutata kuyuka kutuma kulonga tshika. Vote numéro 154, vote numéro 1. Kumutu, ende Kinshasa. Ekele abo kule mukanda, alwene kalamba yo. Naye kwendela chef wa nani, wa Régie des eaux, kumonangana nani. Abo kwisamba kwa Mutu mwa kuseni, bamona twamba, akulopa ne namba, kulopa shakala mwe, amona kushinda kwenda. Mwafwa iko. Mwafwa iko. Bamamu eyi. Bamamu eyi. Batatu, mioyo yenu ayo. Batatu, mioyo yenu ayo. Bansongakaji ne bansongalume betu abwe. Betu abwe. Bwalu bwa kumpala, ndi ndwela moyi, moyi umukila kudi mwipikila makunyi, mfumu wetu wa ditunga, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Président de la République wa ditunga dietu. Mioyo yenu ayi kabidio. Mioyo yenu ayi ya kudi Fatshi Béton. Fatshi Bé. UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! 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 Ndi ndulomba dilekela diabungi. Bamalu, ndi ndulomba dilekela, numfwila luse. Mu ngonda wa tshitema, mvwa mufika mu Kabanga. Mema kwasa lwendu bwa nifika mwetu munemu mu Tshileo. Ngasa lwendu, mema kupeta myaba isatu milondangana, mashinyi asende mu kanungu eu. Mema ni mbwalu kayi busa kwenzeka. Musangu wibidi mema kwitikisha kabidi kutunguluka. Mashinyi akeba kudishinda. Musangu wisatu, mema ni to. E lwendu lwa mu ngonda wa tshitema, nanshisha kulwenza panyima. Mema kukudimuka, ke bwa kayi ndi ndulomba luse ne dilekela diabungi, nudi mwa kundekela anyi? Nudi numfwila koku luse anyi? Lwelu wa bandaya, bukola bwa moyo wenu mulenga, masambila enu, ditaba dienu, moyo wa bamfumu, ngendi ngafiki apa, tudielela bonso lukashi. Njila kilomètre 14. Mema ngabedi bimpa. Kilomètre bunyi munyi? Lumukila apa nungu, mwetu mu Tshileo, bwa kufika ku chef-lieu wa secteur, kula ku Kabanga. Njila kena mwimpa to, ki momo anyi? Kulongolola njila eu. Tudi ne tshia bwa kulongolola njila wa Tshileo ufikishe ku Kabanga. Tudi ne tshia bwa kusumba nkasu, kusumba bikasu, kusumba miela, kupesha bana ba nsongaluma, bwa ni benza mudimu, ni tubafuta. Abi mbituvwa benza pakati pa Nzaji, kupitila mu Ngandu, kufika too ni mu Kabanga. Nudi bapeta lumu alu anyi? Tuvwa benda, patudi biya apa tudi benza meba abidi. Nanku pabi mpindiewu padi umuka mu Kabanga uya mutangila ku Nzaji, udi wenza diba dimwe ne tshitupa ku mashinyi. Diba ditudi benda mu njila, kusangana bena makalu, bena ntukutuku batwele moyi, baja maja. Meme, badi baja maja bwa tshinyi? Anji kwimanayi. Twimana bamba ni to, njila ukadi mulenga. Nanku pangafiki mu Kabanga, ngambidi mfumu wa secteur, undi ngela moyi, nsakidila kabidi, bwalu mwende netu mu lwendu emu. Ngamwambidi bwa ni njila ya buloba itu ne bilumbu bia bungi. Mu ngonda wa kumpala wa janvier, twangata kabidi bantu bwa kulongolola, kukangula kudi makano, njila bwa ni mayi ikala apatuka mu njila, twashilu Kabanga too ne ku Nzaji. Kubamba kabidi bwa ni mu ngonda mwinayi, ni twenze kabidi bia momo, kuteka kabidi bantu bwa ni balongolole njila, ishilakanangana. Kadi panyima pa ngonda mwinayi, bana ba Kabanga, bana ba Ngandu, bana ba Nzaji, badi ne tshia bwa kwenza bisangilu, kwela meji, kupeshana lungenyi bwa ni batunguluka mudimu wa mushindu kayi. Bwalu badi bamba bwa ni, udi umpesha tshikele lelu, kadi nangananga ndongesha bwa meme kutshiloba. Nanku, nansha meme mubambuluisha mu ngonda wa 10 eu, kubambuluisha mu ngonda wa janvier, wa kumpala wa tshidimu tshilonda, kubambuluisha ngonda mwinayi anyi avril, ntshia kutunguluka to. Ni ki mbimpa kabidi kutunguluka to. Bidi bikengela bantu nkayabu bumvwangana, badikolele. Katudi ne nkasu, katudi ne miela, amu bwalu bukwabu. Tudi mwa kubasumbila bia kwenza nabi mudimu, kadi bamone mwa kudilongolola, mwa kwenda ne mudimu wabu wa bilondeshela ku misoko ne ku misoko. Tudi bampeta anyi? Ni ndomba, ndi ndomba, nanu mete bilenga, tudi ne tshia bwa kutuma nkasu, tudi ne tshia bwa kutuma miela, tudi ne bwa kutuma bionso bikengedibwa bwa ni njila wa mu Tshileo ne Kabanga basanga kumulongolola anyi? Ni Tulomba mukatikati mwenu, balunda ba Docteur Bruno, bana betu ba UDPS, bamfumu ba ditunga, bena mu notabilité, bwani kumvwangana, mushindu kwa bena Kabanga ne Nzaji kumvwangana, bwani ku musoko, bana ba ku musoko bapeta ko kwa ku mudimu. Bana ba ku musoko bamona ko kwani, adi balongolola tshitupa tshia njila tshia wa ku musoko, bwalu bulenga. Bwa muntu ye muye unyanga mwaba au, kabakusanka to. Tudi bampeta nyi? Tshiena mwamba nukangata bantu ba ku Nzaji, ye banenzela mudimu aba to. Bikala ni bana ba mwetu mu Tshileu, nudi bampeta nyi? Kwani bamona mwa kwikala ko kupabu, badikolela bapeta babu mudimu, nudi bampeta nyi? Bwalu bwibidi, mvwa mupete lumu lwa kudi bamamu. Bamamu bamba ni mbasunsuka. Bamamu enyi? Bamamu wenu awo. Bamamu udi bafukishe mwemwa. Bamamu bafukishe tshinyi? Bamamu we. Ndi ne ndambu wa bilamba nunku bidi mu mashinyi amu. Sunuvwa batuma mena. Nuvwa batuma tshinyi? Mundu batuma mena. Nanku mema ngatangidi ku liste kusangana bantu mbala 10, 20, 30, 50, 100, 150, meme ni 200, 250, tetu kumena ha 300. Ngasangani mena 100. Nanku mamu ni mamu nahetende tshilamba tshimwe. Ndi mushi. Ki mbia kukosolana to. Mamu ni mamu ni tshiende tshilamba. Bijitu. Ki ntshilamba tshia tshipepelangana to. Tshilamba tshia kanemu. Bamamu bakunemeka. Mudi bampeta nyi? Kwani, bonso kubakupeta to. Ki mwomo anyi? Padi wewe ni bana ku lubanza, ku nzubu, 10. Mamu tayayi koku. Ni bamamu bandela. Audi ni bana 10. Wewe kuya mu kupanyisha tshiomba tshiebe. Wewe kwenza kutata mali. Wewe kupanyisha mu tshisalu. Wewe kwangata mfranga, kasumbila bana bilamba. Udi usumbila bonso 10 musangu mwepela anyi? Bilonda kwidi nabi, udi usumbila basatu. Wewe kubambila ni, musangu udi ulonda, nansumba bakwabo basatu. Mwendele bunene budi nunku eu, mona bamamu bakadi bakenganangana. Kitshi ngambi, si bamamu bakadi bakenganangana ni mesu. Bundi mwendela, ndwambilanyi? Ngakula ntshiakudi. Fatshi be. Nudi bamanya bwani mwanenu udi ulaka mukana eu, udi mwaba mwepele ni kapita ka ditunga, nudi bamanya bwalu abu? Nyama nyama wa bakwa ntombolo awu. Mukulu wa bantu. Udi bonso bakalenga bamfumu batwile binu awu. Ye kukenzakana, kukenzakana yeni. Nganyi wanyi ungasemesha koku habwihi, watwikila mwanda wa dia mulolo wa famille. Sukulu mwanda wa famille. Ni mwanda wa fwacha fwacha wa mu njila. Ye kutangila, utangile ku Kisangani, utangile ku Katanga, utangile ku Bukavu, utangile ku Mbandaka. Yeni mema ni mu territoire wa Nganda. Ali mu territoire wa Nganda. Bina Ngandajika basana kwikala bina diakalenga anyi? Bipa diumbikisha bwi bwani wewa. Mwiki wa dia mulolo wa famille, twasana kwikala ne banyi? Meme eu, wikala utangila wanyi mau, mushala mukamba diyapa, bakulu banyi, ni banyi, bakulu banyi, utangila bana betu, batatu wanyi mukaji, badi basomba bishi, bobu mu dikenga, ungambile dibela dia mulolo, bwalu, mema, Antoine Tshisekedi wa Mulumba, tshine ni diba dia kutanga malu onso au to. Malu mampita bungi mu ditunga. Mvita ku Bukavu, badi kubabikile ku, nshinga ni ye ku nunku. Mite usomba, nudi bampeta anyi? Elelayi boku Félix Tshikaji. Wangambidi, ndaku kwenu ku Ngandajika. Wenda, banu bashangani bajima. Kalambayi, Mulumba, Tshiyamba, Ngandajika centre, Ngandajika secteur, territoire, mujima wa Ngandajika, bambila ne, masungula ngana akadi pabwipi. Kukadi tshikondo tshia disonsolangana. Félix udi wamba ne, ambilayi bantu bwa ne, diyi dia muntu ne muntu yonso didi ne mushinga mukole. Diyi dia muntu ne bamandu bampedanyi. Kakanda kebe ako kadi ne mushinga mukole. We mwamba bwa ne, tshiena ngelela Mitewu diyi adi. Mitewu nela kabi mukananyi? To. We mwamba ne, ndi ngelela Mitewu diyi adi. Mitewu napeta makanda a kwakula. Nanku, enzayi attention. Bantu nabiye bushuwa. Bantu nabiye balaka mukana, badi biye ne kamukela, badi biye ne kanyinyi kina, badi biye ne tshinganyi, angatayi dyayi. Nudi kumvwa anyi? Dyayi ki mbwalu to. Kadi diba didi difika, diba didi difika, ne we kayebe mu bureau. Mwabudi bangata kakanda bene. Bakukonka ne we udi muswa nganyi? Anu munda mwebe. Nudi bampeta mwaba awu? Anu tshidi munda mweba. Nanku, ku ndekelu wa bionso, natwangata machine kutaleka mu tshilewu, mbelele Mitewu bunyi munyi. Nudi bampeta anyi? Na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi wamba ne, bavwa bamuheshe bidimu 5. Kadi bidimu 3 bia kumpala kavwa mwenze mudimu bimpa to, bwalu bavwa ne musukusuku ne bina Kabila. Bavwa bamuhenda, bavwa bamba ne muntu tshianana, ki ne tshidi mumanya to. Bidimu 3 kakuyi mushindu to, bamba ne badi bamumusha ku bukalenga. Tetu kumwambila bwa ne, we mumuka mu bukalenga, mwe bina Kasayi badi bashimisha bionso. Bantu ne to, Kasayi kayi, Kasayi umuka, bidieku, bidieku. Mwana, munudi nenu bonso, nutwa binu panshi, nulomba Mwena Kulu, bamfumu bangata lupemba bela kulu, bamamu bikala basambila, batwa binu panshi, bwa ne Tshisekedi wa Mulumba ashala mu bukalenga. Tshisekedi wa Mulumba washali mu bukalenga, wenji bidimu 2, ki tshikondo tshienji mudimu. Mu bidimu 2 bienji, tshintu tshinene tshivwa mwenze tshia kumpalampala, ntshia ne bana ba bakesa bakesa, banji babwela mu kalasa tshianana, ki momo anyi? Kadi banji balonga munanku awu. Tshintu tshinene tshibidi tshi Félix Antoine Tshisekedi mwenza, ntshia ne kena muswa kansungansunga to. Ye kwamba ne territoire yonso 145 bikala basa momu centre de santé, basa momu ne tulasa. Bwalu njila yonso ewu, udi ubanga ne dikasa dia kumpala, we kwangata dibidi, we ne disatu. Kwena mwa kuya bonso musangu mwepele to, ki momo anyi? Nanku, tshidi nabu panshi ebu udi wamba ne, bamawu badi bamulela, bamawu badi batulela. Kutwajila ku ngondu idi panshi eyi, bakadi babanga Tshinsansa, ku ngondu idi ilonda. Maternité kabakwikala bafuta kabidi to. Atshi tshidi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwamba. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwamba, ndi ngamba ngambulula, bwa ne ku matuku adi enda aya kumpala eku, bamawu nabikala balela, kabayi bafila mfranga to, nudi bampeta anyi? Ukadi mubanga mudimu. Udi wenda uya kumpala ku kakese ku kakese. Udi wamba ne sungulayi. Sungulayi ku bintu bibidi. Anyi, nudi numulekela, nubanga ne mukwabu, à zéro. Anyi, nunutunguluka nenda, bwa ne ashidishe lwendu, bwa enze bikwa bilenga. Nwenu nudi baswa bwa ne tubanga à zéro anyi tutunguluka? Ambululayi, tutungulukayi. Bon, ndi ngela lukonko mushindu mukwabu. Udi muswa bwa ne tubanga à zéro, ela munu kulu. Udi muswa bwa ne abanga à zéro, ela kunu kulu. Awu ye mwele kulu moni muloji, ki momo anyi? Katwena baswa baloji, ki momo anyi? Elelayi Fatshi Béton tshikaji. Nanku, dilomba dyanyi, bamfumu mafwayi ko. Dilomba dyanyi ndya ne, mema Miteyo Nyenge. Ndi ndulomba bwa ni bu nenu mwa kwitaba munu ni bitaba bwa ni Fatshi Béton aya kumpala, swayi nungelela tukanda, bwa ni malu mashilashilangana, makenga anudi nao kuneku, anyi majinga mashilashilangana, ngasana kumufikisha anyi, ngasana mufishila dituku dya mulolo anyi? Namwambila bwa ni mwana kumvwa muya, wewe wangambila bwa ni njila wa Tshileu ni Kabanga, babanga mudimu. Ntangile bakadi benze mudimu. Mpindieu badi balomba tshintu tshikuabu twenze bishi? Ki momo anyi? Kadi bantu bikile diba dya mulolo, diba dya muyuki wa mulenga. Nanku, ndi ndulomba bwa ni nungelela tukanda bwa tshikondo tshia disonsolangana. Numéro yanyi idi bunyi munyi? Numéro idi bunyi munyi? Twasakidila wa bunyi bwa munudi bamba bwa ni Félix Antoine Tshisekedi amona mwa kuya kumpala. Nanku, meme ni mwambila bwala wa butwela tshikwabu tshikashi. Nudi bamanye bimpe. Nganyi ndi ngiswe kulwela ka lukonko ka ndekela. Udi mumanye numéro ya Fatshi nganyi? Au mako. Numéro combien? Numéro combien? 27. 15. 8.